tungod sa kwarta, panginahanglan, Lord Jesus. But Lord, pinagi sa imong gahom, sa imong pamuhat, sa imong milagro, Lord Jesus. Pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong milagro, pinaagi kanimo, Lord Jesus. Tungod, Lord, wala ko laing gisandigan, wala ko laing giduulan, wala ko laing akong gibaruganan, kundi ang imong pulong. Ngayon ka, and my God shall supply all my need according to riches and glory of Christ Jesus in Philippians 4:19. Hallelujah. Now that I declare your word in Psalms 23, that the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me down the green pastures. He restores my soul for his name's sake. Yea, when I walk the shadows with it, I will fear no evil. Thy rod and the staff, they comfort me. You prepare me a table in the presence of my enemies. You anointed me with oil. The runs comes over. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. I dwell in the house of the Lord forever. That the word, Lord Jesus, that I declare in my life, in my family, in the ministry, in the organization, supporters, Lord. Hallelujah, in the mighty name of Jesus. Lord, akong gipataas ang kinabuhi sa akong asawa, Lord. Ikaw mamuhat, ikaw magapanalangin, ikaw magamilagro. Lord Jesus, hallelujah. Even though, Lord, inana ako asawa, pero Lord, ako gimahal ko na, gipangga ko na. Gibuhat ko ang tanan, kutob sa akong mahimo, nga mabot ang panahon, nga mabot ang panahon sa akong kamatayon, nga makaingon pod siya, Lord Jesus, nga nasa mahinumduman sa ako ang kinabuhi, that remembers of the good things, Lord, in my life. Even my son, Jikaraya, Lord Jesus, Deborah, Giazin, friends, Junior, and my family, my parent, my brother, sister, Lord Jesus. Hallelujah. Nga ikaw mamuhat, paghikap, Lord Jesus. Lord, buhaton kong tanan, utob sa akong makaya. Tungod kaya, nasayod ko, Lord Jesus. Nga kaniya ako ang kinabuhi, temporary na gid ni. Pila na katuig na bilin, mubo ro ni akong kinabuhi. Tungod kay nakalatig na ni sa imong saad, Lord Jesus. Lord, kaya ko ipalit ang akong kinabuhi. Pinaagi sa imong presensya o sa imong gugma. O pinaagi sa financial needs na karon, Lord Jesus. Especially, Lord, sa mga sa akong mga anak, Lord Jesus. Hallelujah. Nga katong nagbalik sa akong kinabuhi, Lord, nga kapait adto sa kalisod, na diun nila masinati, Lord Jesus. Hallelujah. O salamat kanimo, Lord, ing kabuntagon. Salamat sa imong balaang presensya. Lord, labaw akong ginapataas ang kinabuhi sa igsoon ni Lord Jen, nga si Junel, nga nasa abroad, Lord Jesus. O bani og milagro hipod, Lord Jesus. Og ang tanang mga igsoon ni Lord Jen, Lord Jesus. Nga labaw si Pating, ta mga igsoon niya. Nga naa sa kangit-ngit, Lord. Imo sila nga butang kahayag, Lord Jesus. Nga kahayag diya sa katarong pinagi sa gahom si mong balaang dugo. Labaw siyang ginikanan, Lord, ni Lord Jesus, si tatay, si nanay. Ikaw mamuhat, ikaw may milagro, Lord. Good health and long life. Favor and protection, Lord Jesus. Hallelujah. O Lord, salamat ka sa kabuntagon. Salamat sa imong balaang presensya. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. O yang iyo si Lord Jen sa closing prayer. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.